Heureux qui les surprend, ces justes harmonies, où vivent la pensée et la forme à la fois. Heureux qui s'est donné, en les tenant unis, ces deux ailes de l'art aux œuvres de ses doigts. C'est pour avoir brisé ce concours salutaire, épousé la matière ou l'idéal tout seul, que l'art trouve sa tombe en étreignant la terre, ou change par le froid sa tunique en linceul. Notre idéal veut vivre, il lui faut la lumière, la chaleur et le sang, il bat du pied le sol. Mais en la revêtant, il donne à la matière des plis majestueux que soulève son vol. Quand sur les pieds étroits d'un verre lâche et sans flamme se traîne une grossière ou vaine passion, sentez-vous pas gronder au meilleur de votre âme la colère du bien dans l'indignation? Caprice vil ou creux, le goût se lève et crie contre des sentiments où plus rien n'est humain. Dis-nous, ô Cicéron, père de la patrie, que le beau c'est l'honnête en langage romain. Toi, Phidias, dont l'œil chérit l'image sublime de la pierre sans tache avec l'infini bleu, et de qui, par instant, le goût céleste imprime à des frontons païens la face du vrai Dieu. Et toi qui, le premier, célébra les batailles, l'antique démêlé d'Ulysse avec les beaux, l'amitié gémissante autour des funérailles, et des ressentiments où tremblent des sanglots. Vous tous, prodiguez-nous une leçon et l'exemple. Vous, les forts, dont l'esprit veut reposer toujours sur le couronnement solide et pur du temple, sur l'aile du poème ou le flot du discours. Enseignez-nous encore le secret de vos lyres, de vos mâles ciseaux, dont la naïveté nous fait toucher le vrai jusque dans leur délire, et jusque dans les dieux sentir l'humanité. Transportez-nous encore où le bonheur commence, au seuil des paradis que nous promet la mort, la foi dans l'idéal et la sainte démence qui fait de l'œuvre humaine un vertueux effort. Elle est le goût suprême, et toute fantaisie se condamne à périr en lui faisant affront. Le beau reste dans l'art ce qu'il est dans la vie. À défaut des vieillards, les jeunes le diront. Ils chercheront du moins. Leur fierté répudie du doute et réfléchit le désespoir aisé. Ils sentent que le rire est une comédie, que la mélancolie est un cercueil usé. Le rêve dégoûté commence à leur déplaire. L'action sans la foi ne les satisfait pas. Ils savent repousser d'un front chaste et colère ces deuils voluptueux des vaincus sans combat. Ils traversent la terre et ses boues et ses ombres, d'un pied désormais sûr et d'un œil familier. Du passé paternel, ils foulent les décombres, comme une poudre sainte au sol de l'atelier. Quand de bons forgerons dans une forge noire fredonnent en lançant le marteau sur le fer, le passant qui les voit s'étonne. Il ne peut croire qu'on puisse vivre un jour dans ce cruel enfer. Mais eux, avec l'entrain de la force qui crée, affrontent la fumée et le four éclatant. Le travail fait les cœurs, cette douleur sacrée donne un si mal espoir qu'on la souffre en chantant.